Welcome to your favorite show. This is Ezokholo Gospel Show. Uhleli kunye nami uBongani Yona ndikuphethele inkqubo emnandi kakhulu. Xa benditeketisa ke bathi ndim uBongani ubora. Lena inkqubo yethu namhlanje ke inkqubo emnandi especial kakhulu. Sikuphethele idevotion, sikuphethele intetho, sikuphethele nomculo omnandi. Kanti ke xa siqhuba nenkqubo yethu sothi ke siqhube sikuphathele idevotion emnandi. Ma'am, welcome to the show. Nkosi tata siyabulela. Yes. Ma'am usuka phi and then khawusichazele ukuthi namhlanje lithini ilizwi la namhlanje usiphathele lona. Umfundisi uLinda nomsindisi Snam Dyani wase African Methodist Episcopal Church bathi xa beyibiza iAMI. Yes. Inkonzo yona iphakwa number 3 eNtshinga Street. Amen. eNew Brighton. Ilizwi lethu la namhlanje silifumana pha kuYohane. Yes. Chapter 16 verse 33. uYesu pha uthi kubafundi bakhe, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world Yes. you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Thike ndizithethile izinto kum. Ehlabathini niya kuba nembandezelo. Athi ke ngoku yomelelani. Ngokuba mna ndiloyisile ihlabathi. uYesu uthetha nabathenjwa bakhe. Uzabashiya. And we are realize ukuba ubunzima behlabathi mhlawumbi kusenokwenzeka ukuba bathi ngoba benikwe umsebenzi omkhulu nonzima kangakanana mhlawumbi bangakhomba indlela kodwa baphinde bajike. So ufuna uqinisekisa okokuba because enhliziyweni yakhe uyayazi ukuba these are his trusted soldiers. Yes. Uyabazi noba abanye babo bangafaltarisha ngoba uyayazi ukuba nobody is perfect. Yes. Noba abanye bazamkhanyela endleleni kodwa into ebalulekileyo uyayazi ukuba bayamazi ukuba ungubani. Ngoba omnye wadeclare ngenye imini bebhuda ebuza ukuba ke nina nithi ndingubani. Yes. And Petros immediately declared, wathi wena nguKristu, the Son of the living God. Uthi uYesu kuye, blessed are you, Simon, son of Jonah. Yes. Ngoba lento uyithethayo ayiveli kuwe. It has been revealed ngamazulu. Uthi namhlanje uyakuba nguPeter. Yes. Which means rock. Okay, but on this rock I will build my church. Yes. And the gates of hell shall not prevail against it. Uthi ndikunika izithixo zamazulu. Whatever you bind on earth Amen. is bound in heaven. Whatever you loose on earth is loosed on heaven. Hallelujah. Amen. Therefore, I have to empower you. Yes. Ngoba ndiyayazi okokuba endleleni ungabuya umva ngenxa yobunzima. Hleli nabo ke ngokuthi kubo kweli lizwe niyakuba as long as usanyathela phezu komhlaba uzuyazi okokuba kweli lizwe uyakuba nembandezelo. This world is full of tribulation. But remember one thing, that there is a plan for you. Amen. For Jeremiah says, the plans that I have for you, declares the Lord, Amen, are the plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Therefore, there is no way yes, that you can give up. Just hold on. I am your God. Hlabathini uyakuba nembandezelo.
kodwa yomelele. Yes. Yomelela inzima lendlela inameva kodwa yomelela. Yes. You will have tribulations, but take heart. Into ebangela okokuba nomelele. Into ebangela okokuba nifumane the confidence Yes. of being strong. Into ebangela okokuba nibe ne boldness to stand. It is because mna enimlandelayo I have overcome the world. Yes. Therefore, there is absolutely nothing to fear. Konto maniyoyike. Ngoba uSathane uyaspecialize in instilling fear ebantwini. uSathane asispecialty sakhe. Okokuba athi instill doubts in our hearts. uSathane uyaspecialize ngehesitation ezinhliziyweni zethu, but take heart. For I have overcome the world. Instead, imaphambi kwakhe uthi kuzakwaziwana. Yes. Bring it on. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Enkosi kakhulu mfundisi, sibulele kakhulu ngelizwe sithe salifumana namhlanje. Sisithi mfundisi, thank you so much. Siyabulela. Xa sibuya ke evenkileni siza kuphathela ke intetho emnandi, siza kuphathela ke great interviews. Stay tuned ke ungabheki indawo. Make sure ukuthi ke namanzi nedrink oyifumana uyakhawuleza ubuye so that uzobuya. Masiphinde ke sikwamkele kwakhona kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Usahleli kunye nami ke uBongani Yona. Siphuma kwi-devotion emnandi kakhulu. Sifumene isimeme kokuthiwa masize apha eTramways apho ke bekukho i-Battle of Godets kucula kamnandi. Fourth Note was hosting the event. Yasimema yathi khanize sizokhe sibone ukuthi kwenzeka ntoni. Masingachithi ixesha, masihambe siye khona. God made him who had no sin, so we might become his righteousness. instead of ourselves we offered him. We might become his righteousness. So that, We might become his righteousness. so that, We might become his righteousness. Holy God was offered for us. We might become his righteousness. it's hard to believe we can be spiritual well. We might become his righteousness. The love of God takes the yes and the man. We might become his righteousness. So that, We might become his righteousness. so that, We might become his righteousness. Holy God was offered for us. We might become his righteousness. God in the snatch, leave us a man. We are the Father, fulfilling his plan. Jesus condemned, taking the place. Now we are king, and we see his face. God made him who had a sin. We might become his righteousness. Instead of ourselves we offer him. We might become his righteousness. So that, We might become his righteousness. so that, We might become his righteousness. we is righteous. We might become
ke ngalithuba ndikunye nayo i-fourth note as you know ukuthi ke ngabo abahosta le Freedom Day apha eTramsway bona ke bazawusichazela ukuthi ke being part of this project as hosts what does it mean masiqale pha eqeleni Bradumza masiphinde sikwamukele enqubeni yethu being part of this project what does it mean to you Enkosi mntaka yona le nkqubo yanamhlanje indivisa kamnandi ngoba sivuselela kanye kuvuselelwa umculo weKotet wamasabatha ngoba basijongile lo mculo ubuthanda ufiphala ngoku siva kamnandi because lo mculo uyavuseleleka uzawuqala eqaleni kuthathiswa apho bekuphele khona Manise kuwe dada wami le project imnandi because uye ubona bana umculo weKotet kuba kusijubusela ngathi uyafiphala mhlambi ke in the near future are you planning to have such kind of events and maybe abaphulaphuli bangalinda lendwana Manibulisa kubaphulaphuli be TV Mpumagaba TV yes fourth note siplan ukuba le event ke 25th ka April at this time every year we may want to move it next year because of PE but income sise mhlambe East London yes baphulaphuli singayilandela iBattle of the Quartets thank you so much all right Taruvela phe wakhumbuzo uzothi mhlambi now that sibonile ukuthi abantu bayithanda le project what does it mean for i-fourth note going forward and also what can we expect ku fourth note ubheka phambili thank you so much and manibulisa kubabukeli be TV or Mpumagaba TV Indeed, we need to take it a notch higher. Yeah, we just need to improve the quality of our program, so that we just show gratitude to Abantu who supported it. Thank you so much, Tata. Taduziyaya, owakumbuzo will be, now that it's Battle of Quartets, is there no form of competition, mhlambe khoyo kwi-quartets, okanye ngumoya omhle wentsebenziswano? Sike sabona nicula kwenye stage, sayithanda lento. Mhlambe umoya unjani? How did other quartets receive this event? All right. Nami ndisibulisele kubaphulaphuli beMpumagaba TV. Ayiyo i-competition. Eyona njongo kuvuselela umculo weQuartet obusawubonakala ba unako ukuhla nosilele bandleni lethu eyona nto ingamandla kukupreacha ilizwi likaThixo lo nto iminisha into ukuba sihlangene singamadoda otata njengoba iBhayibheli iyacacisa into thina sibekiwe into sibe senkokheli zamakhaya lento ke inako ukusincedisa ikhulise nebandla necommunity zethu izenze sibe ngcono Nkosi kakhulu Thank you so much Tata Sebule masibulele ku fourth note isiphake inkcukacha neinformation abalekileyo khawuphinde ke usimamele ungabheki indawo
Wow, kuyaculwa kumnandi. I've never seen umculo omnandi kangaka. Kuculwa kamnandi. Kodwa ke masifumane ibreak yethu. Xa sisuka ebreakini sizophinde sikuphathele more. Stay tuned. Welcome back to your favorite show, Ezokholo Gospel Show on Channel 260 apha eMpuma Kapa. Sahleli kunye nami ke uBongani Yona. Siselapha ke tramways kumnandi kakhulu kuyaculwa phayana uyabona ukuthi ke amadoda acula kamnandi. Battle of Quartets ihostwa ke iFourth Note as you know. Masiphinde sibaleke siya khona. Nayo iJoy Bells Quartet. Joy Bells Quartet ke ine history eninzi emculweni wequartets. Kodwa ke balapha nabo bazoxhasa le Freedom Day Battle of Quartets. Masiqala apha kuba uJola tatam. iJoy Bells iqale nini? Kwaye iJoy Bells mhlambi njemba ilapha nje namhlanje zeziphi izinto sinozilindela kuyo kwicala lomculo? Inkosi kakhulu. Ndingumfanelo Mbenenge, ndicula ibaritone. Ibaritone ke yilapha ingeyo bass kodwa ingeyo tenor. Yes. Nqindilili nje. Joy Bells iqale ngo-1978 ziyi-group enamanenekazi as well, but with the passage of time nokutshintsha kwezinto kwaye kushiyeka ootata bodwa. Singabala ke ukusukela ku-1978 uzotsho ngoku sazi into kokuba iminyaka mibini nje uThixo esigcinile sibe ne-50th anniversary. Kumnandi uba inxalenye yalo mculo nale nkqubo sinayo apha namhlanje. Kumnandi in particular because umculo we-quartets, especially lo ucula umculo onendili ubunqaba, kuye kufuneke ke noba sesibubadalarha sibonakale sikhona ukuze ingabi ngathi into yabatsha okanye yabadala ibe into yethu sonke. Kumnandi uba lapha. Tatam, owakhumbuzo would be umculo weJoy Bells siwazi ungumculo ozolileyo, ungumculo omnandi. Amaxesha ayatshintsha ubona uba ii-groups zitshintsha umculo. Yinto nenenze nina nihlale kulo mculo ningagunqi? Ndiyabulisa inkosi kakhulu, nguNtsikelelo Cakatha, ndicula mna i-second tenor. I guess mhlawumbi ibinobafana into yoba sizibone sicula into yabantu abatsha. But most importantly, I think ebeseyitshilo uJola into yokuba
sikhule ngomculo othile a certain type sa-identifya with it. Siyabona ke into yoba ibonakala ngongathi ayisekho popular kakhulu, but we felt into yokuba iya need to preserve this kind of music, and yeah, and I think that's basically why sisekhona, still going strong. Tatam, masikwamkele, this is Mpuma Kapa TV, igama le show Ezokholo Gospel Show, every Sunday 1 o'clock. Now that kukho le project injena, hlambi singalindela more kwi-Joy Bells, imane izoxhasa umculo we-Battle of Quartets, and also hlambi ke kwi-Joy Bells singalindela ntoni ubheka phambili? Enkosi, ndinguntsikelelo yena, ndicula ifestena. I-Joy Bells yi-group okanye yi-quartet ewuthanda kakhulu umculo wenkolo, okuhambisa ilizwi likaThixo ngengoma. Singabantu ke abamane bejikeleza kwindawo ngendawo. Ususela ngoku sinazo ii-programs esizibekayo esifuna uba sithi make sure abantu bayazilandela, ingakumbi ezinonto kwenza nokuhanjiswa kwelizwi likaThixo ngengoma. Siyakwazi nokuya nasezijele, nasezibhedlele, novizithela abantu ngendlela kwimeko ngemeko. Abanye bayatshata, abanye baswelekelwe. Singabantu abasoloko bexhasa kuzo zonke ezo, nokuba uThixo usithume kwezonto. Nkosi kakhulu tata. Tatam, masikwamkele nawenkqubeni. Owakhumbuzo would be ii-groups ziyavuka ziphinde zife. Ubona bana kuyaxatyana, ubona bana kukho kungavisisani. Yintoni egcine i-Joy Bells yonke le minyaka igcinene ibambene? Nguzolile Cakatha, ndicula ibhesi apha kwi-Joy Bells. Ndingomnye wamalungu ekudala khona kwi-Joy Bells. Into eyigcinile i-Joy Bells ndingathi ndidla ngokuthi uba nifuna ukugcina umculo, culani. Ningabe nixoxa yonke ufobelo, culani qha. Into egcine thina kucula. Xa sidibene siyacula. And sicula umculo wokuphakamisa nokudumisa uThixo. And ndicinga nguThixo osigcinileyo ukuthi sibe kulo mculo for such a long time. Nami xa ndijonge emva into batyhini kulo nyaka ngapha luzayo sigqiba 50 years, 50. I can't believe it. Because xa ndijonga ingathi bekuyizolo ngoku beqala i-Joy Bells. So uThixo has bound us together ukuthi sihambise indaba ezilungileyo ngomculo. Okay, one last question would be, divile ukuthi sigqiba 50 years next year, what can we expect? Yes, what can we expect kwi-Joy Bells hlambi usuka apha? Sigqibele kudala ke sive kuthiwa nalicwecwe le-Joy Bells elikhoyo. Hlambi ke singafumana ntoni usuka apha kwi-Joy Bells? Sinazo ii-singles ezintathu ezizawuphuma kungekudala. Enye ithi Mazivuthe Izibane, enye ithi Oh Happy Day, enye ithi It Will Be Worth It All. Ningayilindela ke lonto, it's just around the corner, iphume. Kodwa soze siyeke ndawo. Kule 50th anniversary, zininzi izinto esizicingayo. Singathi siqale nakulaa ndawo inalamanenekazi. La saphilayo asekhona, asakwazi ucula as we believe they do. Sibe nento esiyenzayo, uThixo ke esinika amandla. Nkosi kakhulu. That was i-Joy Bells, guys. Choka mnandi besichazela ngento yonke abazothi ke basinike yona. Masithembe ukuthi ke usahleli kunye nathi ungabheki indawo. Wow, bekumnandi kakhulu ke namhlanje sivile i-devotion yethu bimnandi kakhulu, sikhuthazwa emoyeni. Saphinde safumana umculo omnandi, umculo owakhayo, umculo somelezayo. Battle of Quartets bimnandi kakhulu pha eTramways. Masithembe ukuthi ke nawe mbukela pha emakhaya uye wonwaba kakhulu. Masidibane kwixesha elandelayo, same time, same place.